Jakong kelongji aphan ke aphrangsi chingrumpet pen bidi sore kachipi akenangsot pu akemang pen pini Jangmipo niphai phli arni anerlo porphai 12 apor pen Phuloni constituency kaparlo Phuloni Congress asai hem along mei kangni. Bangso amei along Surendra Tokbi pensi mei chepahemphuponsi mei pangchengpon. Mei along aluhi aman pen kachetongdun Sum Ronghang, Bidya Sing Rongpi, Ashok Teron, Dorsing Singnar lapen penang an ongdung atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Bangso amei along penang alam chethanpon. Lapen kevangjilang arni Congress rat pangri asong koson pensi jakong kachepangtang thekjima aputhak chethan chimum padokpon. Lapen BJP atum ke kaike apor ta rat aphan kachongthui asonglo. Lason thakthaksi APHLC atum ta BJP atum pima kepare atengsi klemlo. Athe inglong aso atum aphan vote thak lote kaprek aparty atum ke nanghai un-elo pu ajoinesi inglong aso an aphan vote nangkepathakdunlo puta jongpon. Lapen latum ahemprek kehang ke ha inglong along damsi hemprek kehang lasi latum ke rat aphan kachongthui asonglo puta jongpon. Lasi non ephrang kevangjilang ke un an pen Congress pangtangponsi pahaipon nangpo puta ningjepon. Homosti, homosti kahumri dam Congress aphan. Program abang. Laso atengsi pini dak Phuloni along. Ante pini bang kona bangphu bangphi si chetongpon? Pini nanglitum theklonglo. Nanglitum lo. Hem kita kita. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.